بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maarenmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tiganden su ko manten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa, a na gabandu annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallenmo, a do sere su ga topi do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, a no ɲa soro ku menu ga faren tuna xanu, ken xanu ye ga di kiɲa aljanna yi. Faren sunnan to kiye, ya Rabbi, Alla ga na ken nondo dangani. Ya Rabbi, Alla ga na ken nondo dangani. O maarenmu, o da xa susu ko manten kuni, o da xa susu ko manten xanta, o wa Alla ɲaagana, Alla ga na xeeri ɲa be su ko manten dangani. O wa Alla ɲaagana kise yondo tange, Alla ga na ɲo su ko manten dangani. Alla ga no suturi duna ke noxondi, no suturo kara waxati ŋa, no suturo kallen palle, na suturan timme ɲo dangani aljanna loyen ŋa. Allahumma amin. O maarenmu, o da me ɲo masalan dingira ŋa, i na gani fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a sira ŋa. O da gajanŋun ŋa, o da ho gabe ko kundi, o wa hinna gajanŋun naxanen di. O wa Alla ɲaagana, Alla ga na timme nondi, o su ko manten dangani. Darsu hamante ke, wala hallaqe hamante, o ɲo ga sehe, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da gajanŋu bembenu dabari, ken biren ŋa ken ɲa ga ɲa Ahzabun palle. Yahudiyanu ga jambe xore be ɲa, a ga da gajanŋe be ɲa do kun karan xayi, o da kun ɲogonu ŋari, nan daga wara, ma siga bure ke be ga ɲi no ŋa, ken ɲa ga ni Abu Rafi', a toxo ŋa ni Sallam bin Abil Huqayq, a ken ŋa ɲi kamma na i na bure ɲa, na gajanŋanun dema, ni na bure ɲa, na soron dema, nan kati na Alla faren gaja, i ga da faren sahabanu be menu ga giri Madina nda ken xanne maxa, a hin galla gari moxo bembe, o da ken ŋari. Hari sa wa hinna gajanŋu be menu ga, gajanbutinu be menu ga ɲa, kati na hata Ahzabu gajanŋe ŋa, na lawara gajan xore bembe toxo ŋa ni Banil Mustalaq gajanŋe. Ku do me naxa gajan xore ku me do me naxa gajan misu yogo dabari. Kun gajan misu o sehene kuɲa kamma. O wa Alla ɲaagana, ku be menu ga koni, Alla ga na kun toxo haqilun di. O ku be menu ga koni, ya Rabbi, Alla ga na koni moxo siren no ndi n ke dangani. Alla ga na faamuye ɲa n ke da a kun su ko manten dangani. Na golle ke ɲa golle xalasunte ŋa, Alla me jatin dangani. Na muso ɲo su ko manten dangani aljanna yi. Allahumma amin. O maarenmu, lenki o ga gilli noxo bembe, ke ɲa ni gajanŋe be ga tina dangani, Ghazwatu Bani Lahyan. Bani Lahyan, ken biren ŋa gajanŋe be ga ɲa i kun banŋen ŋa, lenki o gilli no ɲa. Bani Lahyan, ken ni qabila ye, qabila be a dangi o maxa faren sira ke noxon di. O demu sehene ke ga qabila kamma, i da jambay xore wo ɲa faren sahabanun ŋa, i da gollu buru xore wo dabari, o dangay. Ma to wana tirinde ɲa, nanti ko haqilen na ke qabila di, ma ti ke da jabun ŋa gabonu, jabana ŋa gabonu ma lono ba, ken biren ŋa ken ke Alla na ken tu. Ke qabila, o si haka ma nan xaso. Ke qabila ni koyi. O na me simandi. Ke Bani Lahyan, i ya ni, kumi menu ga jambe buren dabari Alla faren sahabanun ŋa, biranbe, o ga ɲo ga sehe nanti qabila yi wo ɲi no ŋa, ken toxo ɲa ga ni Adal Waqar. Adal Waqar su ku menu ga ri kati Alla faren ŋa nanti kun silamaxu. Ya mulla a na soro kiniya i n daga i ni xaranŋundi Qur'ana ni kanun ŋa. Faren ga da soro tumi ma soro tammi me haqqe budu sahaba ni soro xaranŋano. Nanta a kunna nga do ku batten ŋa, a ga n dagi debun ŋa, a ga ni xaranŋundi silamaxun ŋa, a ga ni xaranŋundi Qur'ana ŋa. Kun soro bembenu ga bugu faren sahabanu ku soro tammi, nan daga do kun soro batten ŋa, o ɲogo da ko nanti fare sallallahu alaihi wasallam a da kun kanan ka on tiri koyi, o ɲoga ti Abul Marsad al-Ghanawi, yogonu xati nanti sere tana ni ken toxo ɲa ni Asim. A ga ne a hohoyi. O ɲogo da ko nanti kun ga bugu do faren sahabanu ku batten ŋa, i dagante, i ga janka jambe ɲani noxondi, i ga kiɲe ke debe yani, Ke qabila taaxu na, ken ɲa ga ni Bani Lahyan. I da jambe ke ɲa ke noxu ni yi. Ku yan daga Bani Lahyanin ko ŋa, ken be ŋa na gangu ne nan ti mbogu i li diyama gajaŋe yogo yi. Ku gajaŋano ɲa mbugu na li, faare sahabanu ku soro, tuwaanu ku, xaranŋanu ku, ni sura ni su kari batendi. Ken noxu na ya xilli nanti Ar-Raji'. O da ken xisa timmanten ko halle. Ken qabila de, ku menu ga jambe ke dabari, o ga danga yi halle. I ga da faaren sahabanu ku kari. Na gajaŋano ku, faaren xaranŋundanu ku. Gajaŋano hiti ho, hita a ga li a tanni, xanu o daga, a ga n daga o xaranŋundi. I bogu ti ken ɲa yi, ke qabila soron ku ndali kahu jambanto ku yi, ni sura ga ni su kari, ko ga danga yi halle moxo be mbe. Ken be hayi de. A waxati ŋa, faare ma hoho ɲa soro ku yi. I da kapale mugu kari, xaranŋano ɲa ni, tuwaano ɲa ni, sahaba xooro ɲa ni, yo xa kota ne, faare ma da i gaja de. Faaren di toxono, i da gari soro ɲa kari faaren danŋa ni. A kapalen xooron xa ni, hoho i ma hoho ɲa, i di kari a ta. Yo xa ken kota faaren da mani ɲa. O ma da a da kure girindi xanne maxa, a ma gajaŋano bugandi xanne maxa. Sabu dantanto a ɲi ken ŋa. A sabu hana ɲa a kota ŋa ga da faaren sahabanu ku kari, ga da kapale mugu menu kari. Ku menu ga di kari. Ke debe be hayi kundu, ken ɲa ga ni Bani Lahyani taaxu dingira ke yi. A do Makka banŋe ɲen tinta. A na ti Makka banŋe ɲen. O xa su wa tu, Makkanko xonna be ga ɲi do faaren naxa. I kun ga hoho mulla i na faaren gajaŋen xibaare mugu wa ni. Faaren ga ngiri ci kota i nan ti a tele ku kundu gajaŋu Makka banŋe ke su. Makkanko ŋa na xibaare mugu ni bakka na luku dema. Ken sabu danŋa ni faaren ma bugi xanne maxa nan ti a tele. A hillandi, a waxati na ɲi gajaŋen xoto xoten ŋa faaren islaminun do kafiri ɲi me do me naxa ne. Wa gajaŋe ke ga ɲi moxo be a waxati ŋa, ken ni ya, a telle a ga sageni ri, a telle waxatu su gajan kurumba, waxatu su gajan kurumba. Faaren ma duŋe, i na ɲi le gajan laqqe kurumba tana ŋuni ti kara tana yi, ku me ga ti Quraysi ganko ŋa, gajan laqqun na maxa daga gabo islaminun danŋa ni. Ken xa danŋa ni, a ma giri i xanne maxa. Aha. Faare sallallahu alayhi wa sallam, a ma ɲi a waxati ŋa, a ma ɲi gilli na daga ni xusu nan ti ya tilasi kamanen sagata i wa telle gajaŋe ɲa. Gajaŋe su ga ɲi ɲiri faaren sagata Madina, mina ga sigi kane killendi. Yo ga na ya xunu debe yi, ken waxati na ɲi islaminu ma sembe kita. Ken su sabu danŋa ni, a waxati ŋa faaren ŋa bugu nan daga. Yo ga bire mbe o ga da ŋari, Makka kafirun do Arabun kafirun su ga ri kitten kini me Ahzabun gajaŋen di. I ga ri Madina ni le kontono, i yagunton ga sage, faaren ga ti sata ga o yan tilli gaja, i ra nta ga rono gaja. Ken ŋa a ti da ni keta islamin na semben kita. Yahudiyun gajaŋen xa dangi daru me ŋa. Ken noxon di i da kahan gaben kita, na gajaŋu ken gaben kita. Ken ŋa ga tinne. Faare sallallahu alayhi wa sallam, a di moxon sorondi. A wa telle kusuru xanne maxa. Annabi ɲaxe ma annabi ɲanxaye, ken bire ŋa, man xa jimini hana, ken xason ni ya ni a ga bugu Madina. Sallallahu alayhi wa sallam, ni jonkoyi ken noxu yi. A ɲa faaren li Madina, a sina tumundi. A sina tumundi. Faare sallallahu alayhi wa sallam, ay midi moxon sorondi. Na sahabanun ŋa nanti ni moxon sorondi. A ga baka ke kota yi, a do kamo hilli gajaŋa na mbugu. Ku me wala ka palle mugu kari ke moxo di. Nan baxiya ta ni kari. A mulen daga ken tambon tuga. I n daga sigidi kapalungu tambon batten ŋa. Nanti da i kapalamun kari nan daga i kundun ŋa. Haba kalla nan ta mungunu. Faaren ŋa di moxon sorondi. A do kamo hilli gajaŋa na bugu. I di jonkoyi ken dingira ke be ga ni Bani Lahyani dingira ke. Ke kota yi faaren ŋa bakka sallallahu alayhi wa sallam, a da Abdullah ibn Ummi Maktum a toxo Madina, xibaaren toxo ya maxa, hinkinte ɲa ni. A ke ɲa ni Madina, Madina kanankaxun na maxa, an sallinti soron wa sikiti Madina hinu wa kati faaren ŋa sagene. Faare sallallahu alayhi wa sallam ga baka deben di, a da duniya ko i ga telle ti Shami banŋe ɲa yi. Soron na maxa tu, i ga telle ti kara be mbe, i ga telle xibaaren kiɲandi, xabila ke dunkono, i ga wurunu kati ga kiɲene. Deben noxon di a da duniya ko i hay telle ti Shami ya yi. Ken na a ga bugu tanni, awa, a da tirinden jondi moxo siri, ni jonkoyi Bani Lahyani dingira ke yi, ken bire ŋa a daga maxa telle yanqa lamba noxo be mbe ga, ken bire ŋa nun toxo ɲa ga ni Ghurran. Ken lamba noxo a na Amaj, a do Usfan, a do Menaxa. A raga maxa tirindi yanqa ke lamban noxoy. Ke lamban noxoy me de. I da a soro ku karno ɲe. Soro ku kara ke lamban noxoy mimi a di, jambanto ku di kari ke lamban noxo a di. A raga maxa tele kiɲa ke lamban noxoy, a ga kiɲe no ŋa a sigi, no ŋa na nduwa, sahabanu ku minu wa kara ke noxu ne, na duwawu ɲaŋi dangani moxo siri, na Alla ɲaagi dangani ke noxu ne. Na toxo no ŋa tanni, xabila ke soron kusanta xibaare mugu nanti faare sallallahu alaihi wasallam a do gajaŋano ŋa i na kati yi. Yonka, i hay lamban noxo ɲe di. I daga dangi ti lamban noxo noxu ɲe yi, xibaaren kiɲi ya no ŋa. Ken ŋa ɲa, xabila ke dunkonu, a gajaŋano, i wo xoren suru. A su di me haga, na giden banpabandi, i seti gidu gillu ɲa kamma, na daga mugu. I sanqi, ken biren ŋa, i kanu na ŋuru. Faare sallallahu alaihi wasallam, a ti n ga ti n dangi lamba noxo ke ke ta i ni jonkoyi debe ŋa, ken na ɲi seren suru. A ga rini, awa, a ga ɲi seren ta deben di. Ya su daga. A ra gajaŋanu taxandi, nanti ken biren ŋa, a kun na ɲa jama, jama ga n dangi. Xa daga gidu ŋa, a ga ni haragatu maxa na humi ke daga kunnari. Yo, xa gajaŋanu xa daga gidu ŋa, ni hamparaxatu, namparaxatu, namparaxatundi, ken su komante, moto sere kitta. Ken su komante, i konto sere kitta. Ken palle, faaren sage, sallallahu alaihi wasallam, a di i kapalle moku sage. A da bito hilli ɲa debe ke di. A do silaminun daga tawo debe ke bito hilli. I ga gajaŋanu tirinkana. Yande i gu xoro gana xayi. A ga telle jambantan karne, xari o na meni. Sere su konto sage na li. Ke men ga ti a da ken silaminun ŋa. Bito ku hilli halle, faare sallallahu alaihi wasallam, a sage. A di jonkoyi Usfana. A di jonkoyi Usfana. A ga kati Usfana yi, a da sigumu 10 girindi. Ken noxu ne yi, nanti nan kuna daga Qura al-Ghamim. I nan daga ma Makka tintoyen di, noxu be a gilli Qura al-Ghamim. I nan daga no ŋa. Bari ga ke no ŋa ta Makkan ko ŋi xibaare mo ni silaminun sayi harakasun di ɲa. Kun sigumu 10 bugu nan daga ma ken dingira yi. Ken xibaaren ke Makkan ko ŋa, nanti silaminu li de i tinto Makka yi. Yo, xa ken ɲi baga baga nde ɲe. Faaren ma xanu ken noxu ne nanti ga na daga lo Makka wo. A da ɲi mula na a koyi Makkan ko ŋa nanti i nta latu Makka yi. Sere be ga ɲi ko ŋa buwa na li gunnen di. Yo, o nta latu Makka, o nta ro Makka de. Yo, o nta latu hay gunnen di yere. Sere be ga ɲi ko ŋa en so ko nga duyi. Gogo na mi gunnen di. Yo, say sigumu ku 10 daga ma Qura al-Ghamim ke, ken palle i sagen na li. Makkan ko ŋa sere konto baka nanti a telle silaminun pabandi gunnen di. Ken ɲa palle faare sallallahu alaihi wasallam, a do sahabunun sage na Madina mulu ken di. I sage ke mina na li Madina, i ga da humme me ɲa ke tegende noxon di, a gimu bito 14 ay. Bito 14, i da ke ɲa ɲa, i daga nan sage noxon di, yo xa gajaŋe maxa katina ɲa. Bari soron kanu, ken biren ŋa, a ga da ho ho ɲa ke noxu ne, a suro i kane. I ko sere kite sere be a gajaŋa. Faare sallallahu alaihi wasallam, a di gajaŋanon sage, na li Madina. Bito 14 halle. Ken palle harsa, faare sallallahu alaihi wasallam, a toxo gajaŋanon xey xeyni, ken biren ŋa, jama bucunu bucunu, a kun xey telle. Ken po hana ɲi, Ukasha bin Muhsin. A da Ukasha bin Muhsin a sage halle, a da gajaŋano yogo moxon suron na kun xa girindi. Kun ɲa ga ni, i kanan ka goni ko maxa, Ukashata ibn Muhsin. A da kun xey telle, noxo me xilante Al-Ghamri. Ken ɲa annabi ɲaqe, ken biren ken noxo ɲa di manxa, ya annabi ɲaqe ko wone, a ɲa ken ɲa di, falle Madina a sina tumundi. Ukashata bin Muhsin bogu, a do 40 yigo. An daga ke dingira yi, ke be me ŋa ni Al-Ghamri. Jiɲaxe yogo a ni, lambalaqe yogo a ni, ken biren ŋa, i daga no ɲi. Ke lambalaqe, Bani Asad ya taxunte ɲi no ŋa. A ken di gajaŋano ŋa bugu ya telle ga kiɲana ke noxu ne yi, kafirun ga mugu nanti silaminun gajaŋano ɲa hakkille ni rini, i su wuru. Ya, i ga wurun silaminun di harakatu, ken biren ŋa, i katina kamo hilli ɲogome bosiya. Ken palle, ken kamo hilli ɲogome, ya ken xati dukane ya ri Madina. Ken biren kun xa daga, i ma katina gajaŋe ɲa i wuru, yon xa i da katina laga laga naburen koni kita, i do ken li kati faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam Madina. Ken palle a da gajaŋon tana bagandi, kuna kun kanan ka gon kini Muhammad bin Maslamata yi. Ken me ti Muhammad bin Maslamata kuyan kite. Muhammad bin Maslamata, a ti kunna mugu daga no me ken ɲa ni Zil Qassa. Ken xa ɲa annabi ɲaqe ko wone ke, annabi ɲaqe ko wone ke, a ɲa kiɲe da xadi, ken biren ŋa faare le Madina sina tumundi. Muhammad bin Maslamata bogu, a do igu 10. A do Muhammad bin Maslamata ga baka, A do yugu 10 yan bugu domi. Gajaŋan su 10. Ti nan daga, ken bire ke den, ken ɲa ga ni Dhul Qassa. Ken na Bani Sa'labata taaxu dingira ɲi no ŋa. Bani Sa'labata i kun taaxu dingira ɲi no ŋa. Yoxatu soro, i da jambaye ɲa ɲa faaren sahabanun ŋa de. I da gutuntaxu ɲa ɲa faaren sahabanun ŋa. I daga mugu noxu wa yi, faaren sahabanun ta ti nan ti ya noxu be be. I daga mugu wa. Ko a ta, i ga kira terene, na ŋuyi terene, wuron ga ro keta, i ti soxin tuma. Muhammad bin Maslama ti di kapalle mugu soro ku 10, i soxo gunne ni ti ya tumana. I soxonte nan xenxe tanni, janxa kafirinu ku gajaŋano mugunte ya ke noxu ne me no ŋa. I da wara ma ku wa saxa nan xenxe biranbe. I ga soxo nan xenxe, gajaŋano ku bo katiya. A da ɲi kafirinu gajaŋana be ga muku digandi ke noxu ne, 100 gajaŋana ɲi maxa soxonte ga diga ke no. Muhammad bin Maslama ta ga di soro kun soro 10 yi. I nti yaxo i xenxenten xa na mani famuni keta. I di wara me ga soxo nan xenxe. I ga soxo nan xenxe tanni i bugu katiya. I xenxento ku ni ɲogo ɲogo mi ga ri sigi kamma. Soro ku 10 di kasi su komanten kari. I konto sere baane ken ɲa gajaŋana xore ke me Muhammad bin Maslamata. Alla da baane a kisi. A hen xo na jogi, ya ga kati nan bagi su maxa. Ken bire ŋa na ŋuru, ken bire ken bugu, ya ga kapalle mugu soro 10 sere baane ma sage. I da kun su komanten kari ken moxo di, a ken kati nan bugu a joginten ŋa, a sage na li Madina, radiyallahu ta'ala anhu. Ke ga ɲa, ken sina baane ɲa noxon di. Ken palle, faare sallallahu alayhi wa sallam, a yille gajaŋon tana moxon surondini. Nan daga ken dingira baane ni de. A ti n cage tele ken dingira baane ni gajaŋon tana ra kun moxon surondi. A da kun kanan ka xun kini koyi, ken ni Abu Ubaidata al-Amir bin Jarrah. A da kun kanan ka xun kini ken ni. Ken bire ŋa faaren da xi sallallahu alayhi wa sallam nan ti n daga. Ken ni Muhammad bin Maslamata di soro ku. Kundan ke hi ɲampalle. I ɲampalle na soro ku kari. Ken bati xayinen di de. Faaren di xi. Ke ta i ga telle, a tannati gajaŋana bagandi. Nan ti n daga, soro ku a kara noxo ke miri, n daga ken noxo dingira baane ne, me ya kafirinu ku kitano. I bugu. Abu Ubaidata ibn Amir ibn Jarrah, a di soro ku bugu. I ɲu terene wuro ɲa di. I do wuro su ɲa terene. Nan daga, nan daga, nan daga mi ga telle kiɲe Bani Sa'labata taaxu dingira ke xari. I ga kiɲe no ŋa ken daga gemu soxo walla xene. A daga gemu soxo walla xene. Ken ŋa ɲa, ille ŋa tini wa karne be su yi kan noxon, ille Makka tanni, ili wale deben kamana, debe suraga. Aha, ya debe suraga. Ken ŋa ɲa, debe do ŋa baka sero wati ken Islam nulle na debe laga. I da mani ya keta, aywa, i gu xoro ŋa, ke me ga njew terende ŋa. I da here ɲa wuru moxo ɲa keta. O baka timine, o baka timine. I tambaga ne le sete gidu ɲa xadi. I ga wurunu, ke me katna sete gidun kamma. I katna ŋuru islaminu maxa. Fo ke be daga islaminu maxa. Donc, ken noxon di, islaminu katna i gu baane ra gajaŋana baane da ken kita. I da ke laga na ken siti. I do kelli. Yo, nxa ken gari ken ni lo islamaxu na islamaxun siro. Yo, nxa ken xa noxon islaminun da na buru gebe gebe kita, na hada tamise ŋa, an daga wara ken bire ŋa, ɲogomu ŋa, i da kun po gebe kita, i di xata du kane, i di ri Madina. Ken bire ŋa, i xa daga, i keme ɲamu daga kubi binu wa kala, na kuɲa tambon tuga. Yo, nxa gajaŋanun kanu, na ŋuri kane, ma katina gajaŋe dabari. Yo, nxa i katina siri baane a kita, ken xa islamaxu, i do ken sage ke moxo di, a islamaxunte, o ma wa ho ɲaŋa yi. Yo, nxa ya naburon xoni kite be ke li kati islaminu ŋa. Ken palle, faare sallallahu alaihi wasallam, a da gajaŋana tana moxon surondi. Ken ɲa ga ni Zaid bun Haritha gajaŋen. A da kun ɲa ke, kun kanan ka won kini Zaid bun Haritha zai. Ken ɲa xa ɲa, annabi ɲaxe ke, annabi ɲaxe xo wone ke. Ken ɲa ga ni Rabi'i Sani, annabi ɲaxe xo wone Rabi'i Sani, ken xasu baane ni a ni xadi, kun xa bogu nan daga. Kun xa daga ti kara tana, kun daga ti mini, kun daga no ko me xa ti Jumum. I daga Jumum way. I daga Jumum, i daga gajaŋe ɲa xande maxa. I daga gajaŋe ɲa xande maxa. I ga telle, Jumum ke, faare sallallahu alaihi wasallam, a da sere be menu wara ku kanan ka xo ni ken ɲi Zaid bun Haritha tay. Jumum ken jiɲaxe ɲa yi. Bani Sulaimi, i ku ɲa ni taxunu ken jiɲaxe, ken noxu ga Marri Dhahran. Zaid bun Sabiti, a di gajaŋanun bogu. I ga telle killen ni ra, yaxarin baane kita killen ni ra, ken laga na ken siti. Ken debe yaxarin, i da yaxari ke raga. I da ken, i da yaxari ke tirni. A gajaŋanun na ti kan karay. Bari keta, gajaŋanun paxa wuruwa. Gajaŋanun na xibari mugu wuru, i da ke yaxari kita. An ken be a kita kita de. An ken pay gajaŋanun kanu, o nta ho ɲaana an ken ŋa, o nta n kata, o nta n kata, o nta ho ɲaana ŋa. Yo ga hi baane. An na ga deben noqu koyoyi. Gajaŋa ŋa ti kara noqun koyoyi. O da ke baane ya muran ke maxa. Yaxare ke, a ken xusanta kuti kaane, ken biren ŋa, humbe me ga ni dabanu ŋa minne, i ta misu ŋa tele mini noqu bembe. A daga no ɲa koyi, humbe me ga ni i jin laqe. A kuti kaane, yaxare ke toxo ɲa ni Halima. Yaxare ke mbera ga ke kota toxo ɲa ni Halima. A kuti kaane, ken biren ŋa, Banu Sulemi jin laqe. A daga no ɲa koyiya. I ga tele da i ta misu ŋa misu ŋa mini. Ta misu ŋa rini mini jin laqe ŋa. I sigi no ɲa i na xonda na ga na nundugu. Kafirinu lintini ta miso, ya ta miso kusu kopa. Iyo, gajaŋa non kundi me haga gunne ŋa, i xoro ŋuru. Ken biren ŋa, i da ta miso laga, sere konto baga sere be me ga sigi ta miso kaane. Ken be ga ma gajaŋa non kun kita ke, ta miso xoni do kundaga. A ken xa do kun sage, ya, a de iri. Ken noxondi, biran be ga sagen nalli. A da ni yaxare yogo ɲi no ŋa, o ga ti yaxare ke be toxon ni Halima. A ga ri ni waxati be, ya, i do ken yaxare ri. A da ni i da yugu dantan toxo kita debe ni da kun xa siti i do kun xa ri. Ken biren ŋa, gajaŋe ma ɲa da yugu laga tana kun siti, hu menu ga ko kanu gajaŋe ŋa, ya kulle ga da kun siti, yo xa konto siti ga na gajaŋe. I ga ri fare sallallahu alaihi wasallam, ke be me ga ni Halima ke, a yan pa Halima ke maxa. A ta an daga di kina, i yan pi su maxa, i sun daga. A ma ho muri maxa, a yan pi maxa ti Allah da kun ŋa ra Halima ke, a di ki Halimatul Muzaniya, a di kina ke, a di su wara, a ti do kun nan daga. Ken biren ŋa, a da kun ŋa ra i sagen da ke moxo de ho ma ɲa kun ŋa. Ken palle gajaŋe tana ɲa, Zaid bun Harisa bana neke, farin litini an Bukhari gajaŋe nan buta hilani xadi. Ken ɲa Jumadal Ula. Jumadal Ula, jimini hana. Jimini hana, ken biren ŋa i bugu. Keta i daga ti dingira tana, no yan xili nanti Al-Is. A ga baka keta, a do 70 gajaŋa na bugu sigume, setana. 70 setana, a do ke ɲa bugu. I daga, i ga telle keta yi, i daga nanti Qurayshi gango Makka kafirunu. I wa killen kamma. I wa muna daga jagundi, i wa kille wo kamma ke Isi banŋen ŋa. A ni moxon su daga gimdi a ken noxune. A ni moxon su ni ken noxunen su yi. A do gajaŋa no bugu, i da gunne ŋutu. I daga sigi Makka kafirun kaane gunnen di. I ga sigi kaane ken kota da ni, gajaŋa no ku xirisen ɲa Abul Asi yi. Abul Asi, i xirisen ɲa kene. Abul Asi, a ken ni faren kalli wo, faren la ɲaxare ɲaxinte ɲa ni ke Abul Asi ya. Faren la ɲaxare Zeynabu, a yaxinte ɲa ke wa yi. Ken ŋa ni Abul Asi. Ke kota da ni, a ni kafiri, a ma yaxare silamaxun di. Zeydi do soron ga tili sigi ga killen di, i da ni a ni kanan ken ŋa. Gila ga di ŋartan ni a ke ŋuru. A ra tina silami ɲa si killen tan ni a wuru. Ewa, gada, hume me ga ni Kuran kite ŋa i wuru. Silaminu ŋa, i ga konti minu kita, i da sette ke genge, hume me ga ni i gajaŋa, jagundi yo kukuyi. I na bulen su, i da su kopa, na wari du kaane kati Madina. A ke ɲi me ke ŋuru. Yonka a wuru halle. A ti ke ga ke gollen xoto de, i ke tele mani go Makkanko na ŋa ni. Makkanko nda i sexi ke ay nanti ke ndaga jagundi da ŋa ni. Aywa, silaminun paxa de ke harakatu na nabure suraga. A ko do gajaŋe ɲaana nan katina, n sigi na silam na nabure ke tanga. A ti tele mani go Makkanko na ŋa ni. A ga singe ho baane be. Ken ni i na ndaga fare yimme da ɲaxare, ken na yaqqe ke Zeynabu. Ken na ni Zeynabu, fare nda Zeynabu, Zeynabu bugu Makka na li. Ken biren ŋa Zeynabu giri Makka, a boga ma yaxun ŋa. Ken biren ŋa na li kati habay Madina. Ken na ken bararun silamaxun di, ken me se, a ga di silami ɲa yi, a ma toxo a maxa. Yo, xa ga hinga da kete ke moxo di. Yo, a simme nanti a tele kati Zeynabu yi Madina. I na munu Zeynabu maxa, a na i haba xancu da ŋa ni. Yo, nabure ke be ke ŋa ni, ke na du xo nabure kine wanda xalle ɲa ni. Yo, a ri kati Zeynabu yi ke ŋa ni a yaqqe ke yi, a ri a mura maxa nanti xo a na xanjon di da ŋa ni. A na muru fare maxa al silaminu, nabure ke sagiya. I ke hiti gada ŋa i mari gada, yo, wanda xalle ɲa gi maxa. Maxa kafirunun xa, ɲa i xonno ɲa ni silaminu ŋa, yo, xa ken no kunne, i di, i kini kiyayi. Ken bire ken kinga mulla na bo wa ke sunya. Ken bire Zeynabu xa, radiyallahu ta'ala anha, a xanjo ɲa da ŋa ni. A da kati an da fare ŋa, na xanjo. Nan toxo fare nan pinne yigo ke, ken bire ŋa. Nabure ke, nabure ke go sagay. Yo, wanda xalle ɲa ga maxa. Ken bire ŋa, Alla samante ɲa ni. Yo, fare ŋa da, a ga de yi haba xa faren xanjo, faren da, ay, i ɲa ke xanjo ndel daga. Faren ti nabure be yi ke, me ke, ma ke sagandini. Islam nugu xallen ke, i ga fo mi taxani Islam nunga. Ken biti jako ya de, ite sere su ni xalle ya sagandi jako ya ŋa. Sere me ga na wari, nanti xallen sagandini, xanjen de ɲa ni. Ken ni ke ŋa, sere me na ti nti xallen sagandini xa, ken ni ke ŋa. Ha, ken biren ŋa, Faare sallallahu alaihi wasallam, a da ko silaaminu xa danŋa ni, ken biren ŋa nanti ke xanjonde ya ɲa kundu. Di sere be nda katini xallen sagandi, a siri ɲeni. Yon xa, jako ya sere kama de. Nda ti sere su ra ŋa na xallen sagandi jako ya. Bari a ga daga gaja, a ga naburen kita. Aha, a ga daga naburen toxo Makka, a wi maxa no ŋa. A ga na kita ken na xallen. Yo, sere be na ti wi sagandi, xanjonde ɲeni. Wona sagi. Ken ŋa ɲa, silaaminu ŋa, xo gabe gabe di xallen sagandi. Amma ti silaami su di xallen sagandi, faaren xanjonde ko n balla faaren xanjonde xa muuminen xa yi. Ken ŋa ɲa, i di xalle, ho be, ho gabe, ho be maxa, buccine ho be maxa, be su di xallen sagandi. Ken ŋa ɲa, i di su kini Abul Aasi ya. A di sagandi na daga Makka. Ken noxu na kiya Makka, a ti Makka ŋo na ŋa na xa da ho be xalli ŋa, a xa naburin payge. A da naburin ke su ko mendin sagiya. Ken noxu nen su yi, a di ɲogomen ŋutu, a di dunko Madina. A di kata Alla faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, na lo silaamaxun ti. An da siron ta ŋari. Faaren ga sira dangani ke moxo di kundu. Ken noxo ya ga sage tan na xalisa ga silaami faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ro silaamaxun. Ken ŋa ɲa faare sallallahu alaihi wasallam, a da yaqqe ke sagay. Ken ɲa ga ni Zainabu yi. A da yaqqe ke sagay. Ken na ɲi sino sikki do honne. Zainabu da ken ɲa ɲa faaren maxa Madina, a ro kini ke ga nta domi. Yon xa biran be ga ro silaamaxun di, ken biran ŋa faaren da a sagay. Ko ken ga ri, hadisa hanjin moxo be, a da sagay na ke moxo di. Na. Ken biran ŋa, yogo nda ko nanti, a da sagay ti yaxu hana ke yi. Amma a tamma tana murunu, nan toxo hutu kate tana ken ma ɲa. Yaxu hana ke anta, en tant que a ga ro silaamaxun di, su ɲa silaaminu ŋa ke dage, a da sagay a yaqqe ɲa. Yon xa di kono moxo ɲono xa di, nan toxo a da sagay ti yaxu kurunba ɲa yi. Yon xa, i tumi be sahanten ŋa ni, ken ni nan tara sawe ti yaxu hana ke yi. Bari a da silaamaxun ɲi pana, ne kafiri ŋa na, ay, yaxare ŋa na yaxi kafiri ŋa, nanti kafiri ni kine ke, ay ken ta yaxun bonondini. Yo, ken palle Alla ga ya, aya ɲankandi, nanti silaami yaxare, a nta yaxini kafiri goy. Yaxare ŋo silaamaxun tani yaxun boni do me naxa, a nta yaxini ma yaxu kurunba. Yo, a ti ga ɲaana waxati be ken ne ke aya ma yanqa. Yo, wonda ko ke moxo di kundu, Alla na humin be sahanten ŋa ni hilli da Alla na ken tu. Ken palle, a yille gajaŋano tana xeyini xadi. Ken xadi Zaydi gajaŋano ɲa xa, Zayd bun Haritha gajaŋano. A da kun xa bagandi xadi, nan lati dingira tana ken ɲa nanti Tariq. Man xa nanti Tariq. Ken xa ɲa, jimini lagare. Jumada al akhira, jimini lagare, a ɲa ken xaso ɲa di, farile Madina sina tumundi. Zaydi ga baka keta, a do igu 15 an bugu. I daga ti Bani Sa'laba ta yi. Bani Sa'laba ti, kin diga bani, i le tele ken kara ya xadi. I ga tele, i da kille ŋutu. Yo xa gundu ŋa ma bungara mugu nanti warni. I wuru. Bari kanu nanti faare sallallahu alaihi wasallam kille ndirini. I gungun ti faare ɲimme a hayrini. I da ken ɲa xibaare mugu. I wuru. Yo xa faare ma yirini de. Zaid bun Haritha di kapalle mo ɲirini. Gajaŋano ɲa ɲirini. Yo xa faare ɲimme ma ɲidi. Xo kungara mugu moxo be. I kunda mugu nanti faare ŋa di batten ŋa. I wuru. Faare Zaydi, a di kapalle mo kulinte da ni gajaŋano su wuru serenta no ŋa. I ga ri ni, i da ɲi ken biren ŋa ɲogomo 10, ken ŋa no ŋa. Ɲogomo 10 me, i da ken ɲi no ŋa. I da kun ɲogomo 10, i da kun xafi du kane. Pito naxati, i da ken ɲa du gunne ŋa, i da ga yendi sagen naxa. I ga sagen na like moxo di, i di soro ma kati nan kati ni me gajaŋe ga ɲaana. Ken palle, faare sallallahu alaihi wasallam, a yille Zaid bun Haritha bagandi xa do gajaŋano. I daga ti dingira tana ken ɲa nanti Al-Qura. Al-Qura, i daga ti ken banŋe, ken ɲa, Rajab ni ken ɲa ga ni sabanpana. Rajab sabanpana. I daga sabanpana, ken banŋe, ken xaso noxondi, ken biren ŋa, i daga ti no ŋa. Sabanpana ken ɲa ŋe misine xaso ɲodundi. I daga ti no ŋa, i daga ke dingira, ken ɲa ni Qura dingira ke. Faare le Madina a sina tumundi. Keta, i ga telle. A do 12 an bugu xadi. I daga Wadi al-Qura. Awa keta ke i daga tanni i na koro sinde ɲa. Gela ga na ɲi i da mo nanti gajaŋano xoro ga ti ken banŋe. I ga di moxon suro ni ga mura na l'islam nun gaja. Keta ke mara ga gajaŋa xanne i daga koro sinna ne gajaŋano ŋa ma gajaŋa gantano. Daga ken ɲa koro sinde dabari. I daga. I ga daga. Bil fi'li i daga ni gajaŋano ŋa no. Daga ni gajaŋano ŋa no, gajaŋano xoron xa ni. Gajaŋano ken ga ɲa ni maxa. Yo xa gajaŋano ku di kun ŋari. Gajaŋano ni ŋari di haraxatu. Gajaŋano ŋari haraxatu, i katini i daga. Ha, i da soro kabi kita, soro ku 12 ni. Kun soro kabi da kun su kabi batten di. Soro sikki an kati nan kisi, Zaydi me, a do soro hilli nan ka hay. Kun xoni, i konto kun kitana. I ga konto kun kitana, kun sagen na li, wa soro kabi da kun kalidi. Ken keta, faare sabo soro kabi ha kara keta xadi. Soro sikki ku ɲan kisi, kun sage na li. Yo, ke wara ko moxo be, ke ɲa ke moxo di, yo, kun daga korosindiya, ya ne gajaŋanu ku ga tuɲe ɲa gani ma tonge heti, maxa di juntan islaminun kamma. To, ke noxo ni gajaŋanu kafirinu ku di ŋari, yo, i di kari ke moxo di, soro kabi kari, soro sikkan katinan kisi, Allahul musta'an. Ken palle, gajaŋe go dabari, ke waxati bana ne xay xadi. Yati me nanti Sariyatul Khabat. Ke ɲa, yogonu ŋa tini, nanti ke ɲa fare le Madina sine sogundi ɲi. Yoga, i ti ke me sahante ŋa ni, Mubarak Kafuru ti ke me sahante ŋa ni, ke na nanti ke gajaŋe ɲa Hudaybiyan kaane ya. A ma ɲa Hudaybiyan palle. Hudaybiyan xa ya sine ɲirundi, ke ra koy nanti ke ɲa kaane ya. Ke ra ɲa ke waxati ne ya kundu. A ri Jabir hadisen di, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a di kun xayi, i kun ɲi 300 setana yi, 300 gajaŋana. A di kanan ka kuntini koyi, ke kota ke ni Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Nanti, a di nan daga dome, i nan daga gajallage. 300 gajaŋana, 300 setana, a di kanan ka kuntini ke. I telle mani gajaŋe dabari. Ti n daga Makka settalemo, jagundano, kun ŋa mun xawa bakati kille yogo yi. I nan daga sagi kaane. I ga ni ɲino ŋa sigi kaane. I daga. I ga telle, i ga nde bege ma, i ga nde konti a kille ni. I ga nde kelle ga ni ɲemini maxa, ken bire ŋa sumalli baane hakka tamare a ni maxa. 300 go. A kontiya. E kirisa ke ken Abu Ubaida yi, a sayi kinni a tamar hulle mu hille, a kuɲa na kiɲa kammo, tana jimina kamma. Anta ken bakare kinni a tamar hunci baane. Tamar hunci baane an kinnaŋa. A sama so sumalle ŋuɲi, a hunci baane kinna, a na ken kammo, na jimina kamma, ma wa tana gari. Ken ɲi meri konto. La gara tamar ke gana kineya, an na tamar ke an na bosina, bala na kambu, a joni ni meniya, an na bosini, an na to a bosini, an na dalla la kendi. Ken balle, an na katina jimina kamma. I toxo ke ɲa yi, dullen diraga nan xoto, nan xoto moxo siri. E la same. I toxo ke moxo di, ni ga rini ken bire ŋa na hoho gi maxa i la suiga. Hoho nta gi maxa. Har sere ga da simma nanti i wa hunu mera kun suiga. Mi ga rini kiɲe i me sutu honu gui. I da ɲogon xoro sikki raga ɲogon mukudi na kun kari. E kun ɲiga. Dulle ɲi lo xoron. I le tiko tana karne xari. Ke ga ɲa xiri sege di kaba. O di, o ko hay ga la ɲi. O ga ɲogon muku su kari yere. Aha, a la ne kamo. A ti ma ɲome xari, se su ma ɲome kari xari. Xorna muɲu honne, yo ga ɲome ta kalla xari. I toxo ke moxo dullen di xoso, kirise ke bara nanti ntaxa ɲogome karni. Bari o na ɲogomon kari, ken ga ni harot tanayi. O do kono kuna kasu ni mei, ken bire ŋa, aha, o hay noxu be mbe gunne ɲani, o tele kawandi kammo. O tsa yana kati Madina kammo. Ken be o di gadalla ɲani xama ɲogomon kari. I toxo ke ŋa, iyo, i kun koni la samanteni ma Alla gi toxi tunka gondi, tange kusanta, ɲexe xore, yatna al ambar. Ɲoxo xore, ɲoxo xore xore. A xuranta ke ɲa sidi baka. A xure. Daga ke ɲa ŋari, i ya xa ŋayi, i kunna sima xoy sin tintinga dinga dinga ɲani. I toxo tintono kate, me tera ɲexe ɲani. I toxo ke ɲa kutunu, i ga yigana. I toxo ke ɲa kutunu, i ga a bina yiga. I na kutunu a bina yiga. I toxo ke ɲa yati ma, i ga katono. Mi hato su ga minoxono. Ɲexe kette, i nda i ɲa yigana te ke wutunda du dari tay. I hato kusanta minoxo. Nan kusanta kato honne. Kena ni tambe be ganiya. Alla do tunga gondi. A ken girni. Allahu akbar. Islami ke, mu'mini ke. An ga la seme na nga tampinde, yo ganci ken so Alla kamma. Alla wa bora ke kinna. Alla bora ke kinna ke moxo di. Dulle ni karni gunnendi. Donc Alla do tunga gondi na kenya. Ken ɲexe. I da yiga na yiga na yiga, i di konto kiyene ɲexe ke xembe, i konto duta cike. E wuce suɲe gunne ke, i ga ta di konto kiyene. A ri nanti Abu Ubaida, i kilise ke yimme. A la ɲexe ke xote wa, ɲexe xote. Na sigindi. Ɲexe ke saban xote. Na xote, ɲexe saban xote wo girindi, na ken sigindi. Na hay jama ke di. Sere be n be ga n gila jama ke, i go be n be ga n gila jama ke suyi. A ti ken na li. Ɲogome ku ga, ɲogome be ga n gila ɲogome suyi. A ti do ke ɲogome li. A ti ke ɲogo gillen sutu ke ɲogo gille kamma. I da ɲogon xote ke sigindi. A do ɲogome ke na dangi ɲogon xote ke wure. Ɲogome ke xote, ɲexe ke xote. Ɲogome ke dangi ɲexe ke xote wure. An ga famu ke nanti ɲexe ke dinko ni kammo. Xote ke i ga sigindi kammo ŋa. I ku gilli gille ke setu ɲaxan gille ke kama. A ri na ndangi xote ke wure. Ken da ko nanti ken ni ɲexe dinka dinka ɲi a ga bugu. Alla ga da kiniya ke moxo di. A ti dalla ci ke ga da moxo siri siri siri. Ga dangana ke susu komante. I na ci kuto ta i ga binna i ga ci ke ta ɲemene. Ken noxon di, i da ɲexe go, ko ci go kutu, baka ɲexe ɲe ci go kutu, na ken ŋutu dudu batenŋa, i ro kelle kata Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. I ga ri faren ŋa ŋani, i da moxo kara nanti, a dulla ndo ku xoso de, yo xaro hoy go xangari, wala ken ci ɲiga. Yo keta ma, a wa ke man ta ke mugu nda i ga xon. Keta ke, o nta ti keta kite ŋa moxo be. Faren ti, huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Ken warjaxe Alla yimme an da ke bani kata xay. Aha. Yala honne waxa maxa ci alo, ci bucin daga moxo be gonu ga, o be menu ga ma kiyeno ŋa, o ga na hoy ga daga batte ŋa. I ti ho bucin no maxa, o do ci gori. A ta dali. I ro ken ci ri, faren xaro hoy ga di sallallahu alaihi wasallam. Kuni gadanŋu huni menu, faren ɲimme sallallahu alaihi wasallam, a di kapalle mun ga da gadanŋu menu dabari, gadan xoro ku de menaxa. Ku ga na dangisa, ke mena wona ki gadan xore be mbe, fare sallallahu alaihi wasallam, a ga da ken dabari. Ken ɲa ga xirindi nanti Ghazwatu Bani al-Mustalaq. Ku gadan misu, ku ɲa gadan xoro ku de menaxa. Ken biren ŋa, a yogo ɲa na kafirinu baga baga. A yogo nu ɲa na a koyi Makkanko ŋa nanti, sembe be ga ɲa xadi, o ga ɲi kanna xa ken taxa no xadi. O xa yimme ɲa sembe gumu xora me gunnendi. A yogo ɲa na nda korosinde ya dabari. I da moxo nti gajaŋa no ti kara yogo yi. Na tu yese ke tunye ma tunye ti. To su komante ɲa ke waxati bucina noxondi. O ga na dangi ke ŋa tanni, gadan xore yogo wa no ŋa. Ken ɲa liɲa ke waxati ne halle. A ɲa gadan xote. Ken gadanŋe, i na ken ɲa xili nanti Ghazwatu Bani al-Mustalaq. Man kanat Ghazwatu al-Muraysi'. A toxo ɲa ku hillo su yi. Bani al-Mustalaq, man kanat Ghazwatu al-Muraysi'. Ke gadanŋe, a ɲa saba lagare ɲa di. Watini wuru ŋurane, saba lagare. Xaso ke mbe sun xason camana. Ken ɲa xili saba lagare. Ɲa ti wuru ŋurane. Aha, a ɲa ke ɲa di, ken biren ŋa, fare liye Madina, a sina tumundi, maxa yogo nta sina karagandi. Ke gadanŋe, a ɲa gadan xore yi. Hari a ga na gadanŋe ke, a xoteyen peti nanti siren gaben kara. A xoteyen peti nanti silaminun do jaman katundi me wumen be gadanŋanon xoto, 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 xote ŋa ɲi, i ga da silaminun la sama. Ke mani. Yo xa ti gadanŋe ɲa gadan kaba konte yi. Hi xoro xoro ɲa lo ke gadanŋe noxondi, hinu be mbenu, a ga silaminu ɲimme, a ga da silamin jamane ke, ke ni Madina yimme tare na silaminu kaho. Hinu ali na kaho ke me ɲaxami maxa. Hinu ali, Alla yimme tunka won palle, a ɲi kaho ke xotiniya. Hi xoro ɲa li gadanŋe ke noxondi. Munafiqun da golli buru xoro ɲa dabari ke gadanŋe noxondi. Humbe mbe, i na mula na mpesendi silaminu ŋa, na faren ɲimme sallallahu alaihi wasallam, a do faren kadun ko, i na mula na, ken biren ŋa, nan digi kun ŋa moxo siri, yon xalle me andi kisi. Ke gadanŋe noxondi, Alla la kitu ɲogonu ɲankandi go maxa sasa, yan xa do ke gadanŋe a batten ŋa. Ken ɲa ga ni, Ghazwatu Bani al-Mustalaq, man kanati Muraysi', a su ɲa ke gadanŋe a noxondi. Ken gadanŋe, gadanŋe be mbe, gadan xore, gadan tuyinte ɲa ni moxo siri, na sabu ɲa hinu be menu ga dangi dangi a noxondi. Hinu be menu ga pase gadanŋe ke noxondi, i ya na gadanŋe ke wutu kamun ŋa, ken biren ŋa, ken gadanŋe, ken ɲa li ke gadanŋe halle. Gadanŋe ke ɲa, a ɲa wara ko moxo mbe, a ri wuru ŋurane ɲa ri saba lagare. Yo, tarixu gumu, sira gumu po gabe ti, a ɲa, ken biren ŋa, faren de Madina, a sina tumundi. A ken wuru ŋurane nde gadanŋe ke ɲa ke ɲa ri. A sabu ɲi mimen mani, mani ɲi men da gadanŋe ke sabu. Gadanŋe ke yo. Ko ɲi gadanŋe ke kanan kaxundi. Faren do konun gadanŋe ke gadanŋe di. Mani hi xoron dangi hu be ga silaminun la sama. Hu be ga ɲa kaba ko xoren ŋa. Ma Alla ga ayo ɲankandini. Ken ɲa kota ye dersun ŋa. Wa munu Alla maxa. Alla ga na barke ro waxati nundi. Wonan kat nan ta, wonan masala do me, na hi ke ko me dangani. Wa munu Alla maxa ken be a koni, Alla ga na sawabay. Wa na sawabay na bala jon ko ni ga kun su ko man tan dangani. Xato be nda kite yarna ke ɲampa ga kun su ko man tan dangani. Wa munu Alla subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no famundo dinan ŋa. Alla ga na o famundo dinan ŋa. Alla ga no dinan tango dangani. Wa munu Alla maxa, Alla ga no ku no ku, maga no ku aljanna. Alla ga no kis no tanga, no tanga. Maga no tanga baka jahannama yimben ŋa. Wa munu Alla maxa, Alla ga no suturu dina ga no wandi. No suturu kala waxati ŋa, no suturu kallen palle. A suturu ke timmi ɲo dangani aljanna loyen ŋa. Wa munu Alla maxa, Alla ga na xeeri ɲa wo danga duna alqiyam. Wa mun Alla ma, Alla ga nto hammiya ke dunay, Alla ga nto hammiya ke dunay, Alla ga no hammiya Alla xaray. Ya Rabbi, Alla ga no hammiya Alla xaray. Wa mun Alla ma, Alla ga no kisino tanga, Alla ga no kisino tanga. Wa Alla ɲaga sere su ga no, Alla ga nan kisinan tanga no ŋa, an ga no kusu, Alla ga nan kisinan tanga. Wa mun Alla ma, Alla sere su hammi ga, Alla ga na hammi kusu ko manten jara. Xote ga sere su kamma, ya Rabbi, Alla ga na xote ga su ko manten girni, na su ko manten paraxo na ɲa noye ŋa. Wati ga sere su, ya Rabbi, Alla ga na sasiri ɲaŋa dangani, Alla ga na sasiri ɲaŋa dangani, Alla ga na sasiri ɲaŋa dangani. Tampinto Alla ga na noye ɲaŋi dangani. Wa mun Alla ma, hammi ga sere su, Alla wa hammi ke su ko manten tu. Ya Rabbi, Alla ga na su ko manten pammin jara. Ya Allahumma, ya Rabbi. Wa ta'ala ngana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Axa da axa yendo me, Zeli Ture.